Tik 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 bunyi hujan. Woi, malah main air lu. Gua lagi nyanyi. Nyanyi. Pantesan bulan kemarin bayar airnya mahal. Air kok dikobok-kobok. Oh, gitunya. Abis gua bingung mau main apaan. Main karet aja lu, kalau nggak main boneka. Gua kan cowok, Cing. Kalau mau main air, sono di kali. Gak mau ah, banyak yang ngambang, Cing. Ngambang apaan? Itu yang kuning-kuning.